Абон чырыстон диныл хӕст адӕм ӕрымысыдысты Уӕрӕсейы паддзах Николай Дыккаджы ӕмӕ йӕ бинонты нӕмттӕ. Уый фӕдыл ӕппӕт Уӕрӕсейы арӕзт ӕрцыд дзуӕртты нывтимӕ цыд. Афтӕ Цӕгат Ирыстоны дӕр. Архайдтой дзы 500 адӕймагӕй фылдӕр. Николай Дыккаджы ӕмӕ йын йӕ бинонты куы амардтой, ууыл рацыд 100 азы. Уырнӕг адӕм дзуӕртты нывтимӕ цыдысты Мады Майрӕмы райгуырды аргъуанӕй Сыгъдӕг Георгийы аргъуаны онг. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ уырыссаг чырыстон аргъуан паддзахы бинонты 2000 азы бахаста хъизӕмаргӕнджыты номхыгъдмӕ. Ирон адӕм Хуыцаумӕ кувӕг адӕм уыдысты ӕмӕ сты, ӕмӕ иунӕг Хуыцау уыцы хорздзинад макуы райсӕд, фӕлӕ нын ӕххуысгӕнӕг уӕд. Нӕ кӕстӕртӕ амондӕй ххӕст куыд уой, фыдбылызтӕй хызт куыд уой. Нӕ ирондзинад куыннӕ фесӕфа, нӕ ирон фӕсивӕд Хуыцауимӕ куыд уой, а дуне скӕнӕг стыр Хуыцау сӕ арфӕ нын ракӕ. Де уазӕг нӕ бакӕ, нӕ ӕгас зӕххы къорийы адӕм дӕр зӕрдӕрухсӕй кӕм цӕрой, кӕрӕдзи, ӕппӕт фыццаг кӕрӕдзи кӕм уарзӕм, йӕ уыцы тыхтӕн балӕвар кӕ иунӕг кадджын стыр Хуыцау.